Zielt an éanaid chosanta agus tá bríd meach má an déanamh isteach ar a gúlann sa tá seansar chólacha ach tóca siad an painte fachtaige cléirháilt ach meach má a ríist sa gluiseacht. Meach má agus an Ciarraí go dtí a cólaach cléirhil seo ón club Value Carva fécar seo cas cléir lena coslí chur an trasán. Ba bhí imóí eile ó Fort Láirge ann ar imil na carnóig a bhríonn so cúpla peáil atá le feiceáil sa cos an Ciarraí go dtí seo. Sean Ciarraí. Mac le Dennis in hína Dennis a bhfuil craibh na héirnan san ag noch a seachníomh níoch na chóir sin ceann annach an séireach. Me histeach an léon os ceann Gemma Corcoran smut an ála sin ach tócaigh na Ciarraíge. Sin é agus beidir ag dul i gcuine na himmarthe go dtí seo ba fécar sin seo deis a bhí ar cúlín agus isteach sa cúine thar ceann Gemma Corcoran ní raibh sin an aon rud dhéanamh an áiríar mar kick óla bhí ann, but antáhachtach do Ciarraí tuisc go raibh siad nach raibh. Ar héamhaile na páirceacha. Tá na dul a hír a bheith cóirdh daoine a lehéile na páirce níos leis na rialach nó sin galbhan a rís ceann mór grí ard agus sin scór don scois. Sin tóiste go híntaach ag anna bhelbhan le cór na gcuithe mar uirta nuair bhín an gcuí leat bhín sé Jackar é sin is stúr nuairtás bhín sé cóláidras mar atá sé nó bhríonn sé hí sin go halíonnta in áiríar do Ciarraí. Well, Captain Ciarraí being Captain Leisure Ulscoil Limní a bhfuil Cornich Dele Seachún Aisling O'Connell. Mary O'Connell inis. Sní na Bastna go deasla chéile Cuiva Evans. Agus deisian sa go Rachel Dwyer agus tá an painte cláirthe son anthasach de chorthe eile éireann. Sin go dtíar glúiseacht ionta go Ciarraí agus na hathruithe a rinne siad ag leathama in áiríre féic Aisling O'Connell a bhí atá sa lína leatasach inis agus bhí sí lornach leis an Bei sé Ciarraí seo stop má bhainn sin tríú gír amach. Buaicphointí go hálaigh siafar sé tá sé sin go hálainn ar fad. Tá déiseach sínta cerca leor cóir leiise tá stáil agus well ifrid trídí agan san siafrá sé tréiste an cúl ag nóthú go húntaach. Sin é agus sin an clisteach atá ann in áiríar fécar sin agus an tioncar atá ar an gluthe ag Mary O'Connell go dtí seo an Ciarraí go dtí sífra agus hiic si go raibh Karen McGraig teach go raibh an cúlbóra Gemma Corcoran ag teach go tapig freisin chuir sí lám leis an líród faní a stúrú Hurricane sin anna bheith os sífra. Pointe díobh mátá a gceap Port Láirge. Géará chu le scór. For a bhór chuine am dí caiteag sa ríist Emma Murray ag gearad tríthe go neafaiseach thar sin tastáin ardú ceartmanam an de Fort Láirge. Agus sin an lús a bhí ag tastáil ó Fort Láirge an splanc a bhí ag tastáil mar sin seo ceannareacht do Emma Murray fécar sin cheacann si an tackle seacann si an imór Ciarraí chun é sin a thar chur an trasán 5 nóméid déag imethe sa darla agus an céad scóir don Fort Láirge sa darla. Is techansa agus an chosint is seasamhnóid Anna Galvin las scáilta isteach siún sin painte dort chaidán ag Galvin. Agus bhí sé sin ag tastáil ó Ciarraí freisin tar éis go raibh beagání de momentum ag Fort Láirge le cúpla nóméid a nuas so an scór ard an fad amach an gúla Anna Galvin. Tar na ceann fachtacha sa chléthe seo nes bhfuil